wieczności. Ilekroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości. I dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w najświętszym boskim sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin w wieczności, tylekroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości. Panie Jezu, pragniemy teraz przed Tobą pomodlić się na rozpoczęcie kolejnego dnia naszych rekolekcji modlitwą wezwania i jutrzni ze wspomnienia obowiązkowego świętej Łucji, dziewicy i męczennicy. Panie, otwórz wargi moje, uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajmy Pana i Króla, który do nas przyjdzie. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Otwórz się niebo pokryte chmurami i sprawiedliwy niech zejdzie z obłoków, jak deszcz ożywczy, co zwilży pustynię naszego serca. Otwórz się, ziemio, i wydaj swój owoc, narodzony z Ojca i czystej dziewicy, gdyż On przyniesie zbawienie i pokój całemu światu. Przyjdź pojednanie, już więcej nie zwlekaj, niech Twa obecność przywróci nam łaskę i wprowadź wszystkich znużonych wędrowców do domu Ojca. Na Twój na niebie zabłyśnie narodom, gdy znów nadejdziesz, by sądzić sumienia. Pamiętaj wtedy, żeś mieszkał wcielony pomiędzy nami.
Boży Baranku, czekamy na Ciebie i pieśnią chwały wielbimy Twą dobroć. Sławimy również i Ojca, i Ducha w jedności z Tobą. Amen. Boże, Twoja droga jest święta. Głos mój się wznosi do Boga, gdy wołam. Głos mój wznoszę do Boga, aby mnie usłyszał. Dusza moja jest niepocieszona, jęczę, kiedy wspomnę Boga, słabnie mój duch, gdy rozmyślam. Rozpamiętuję dni, które dawno minęły i lata poprzednie wspominam. Rozmyślam nocą w swym sercu, rozważam, a duch. I już nie będzie łaskawy. Czy Bóg zapomniał o litości, czy w gniewie powstrzymał swe miłosierdzie? Umieniasz, że to bolesne, że odwróciła się ode mnie prawica najwyższego. Wspominam dzieła Pana, oto wspominam Twoje dawne cuda. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach i czyny Twoje wspominam. Boże, Twoja droga jest święta, który z bogów dorówna wielkością naszemu Bogu. Ty jesteś Bogiem działającym cuda. Ludziom objawiłeś swą potęgę. Ramieniem swoim Twój lud wybawiłeś, synów Jakuba i Józefa. Boże, ujrzały Cię wody, ujrzały Cię wody i zadrżały. Ich odmęty. Chmury wylały wody, zahuczały chmury i Twoje strzały się posypały. Głos Twego grzmotu jak łoskot wozu, pioruny świat rozjaśniły, ziemia poruszyła się i zatrzęsła. Twoja droga wiodła przez wody, Twoja ścieżka przez wodne obszary. I nie znać było Twych śladów. Lud jak trzodę, ręką Mojżesza i Arona. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, Twoja droga jest święta. Nikt nie dorówna wielkością naszemu Bogu. Moje serce raduje się w Panu. Poniża i wywyższa. Moje serce raduje się w Panu. Dzięki Niemu moc moja wzrasta. Szeroko otwarłam usta przeciw moim wrogom, bo cieszyć się mogę Twoją pomocą. Nikt nie jest tak święty jak Ty, Panie. Poza Tobą bowiem nie ma nikogo, prócz naszego Boga nie ma innej ostoi. Nie powtarzajcie słów pełnych pychy, niech mowa harda z ust Waszych nie wychodzi. Gdyż Pan jest Bogiem wszechwiedzącym i On ocenia uczynki. Niech się łamie, a mocą przepasują się słabi. Syci za chleb się najmują, głodni zaś odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a matka wielu dzieci usycha. Pan daje śmierć i życie, wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Czynił ubogim lub bogatym,
poniża i wywyższa. Biedaka z prochu podnosi, z błota dźwiga nędzarza. By go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Fundamenty ziemi należą do Pana i na nich świat On położył. On strzeże kroków swoich wierny, grzesznicy zaś zginą w ciemnościach, bo nie własną siłą człowiek zwycięża. Pan wniwecz opornych obraca i przeciw nim grzmi na niebiosach. Pan sądzi krańce ziemi, króla obdarza potęgą i wywyższa moc swego pomazańca. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moje serce raduje się w Panu, który poniża i wywyższa. Pan króluje. Wesel się ziemią. Pan króluje, wesel się ziemią. Radujcie się, liczne wyspy. Ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Przed Jego obliczem idzie ogień i dokoła pożera nieprzyjaciół Jego. Jego błyskawice wszechświat rozświetlają, a ziemia drży na ten widok. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa, a wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech zawstydzą się wszyscy, którzy czczą posągi i chlubią się bożkami. Niech wszystkie bóstwa hołd Mu oddają. Słyszy o tym i cieszy się Syjon. Radują się miasta Judy z Twoich wyroków, o Panie. Ponad całą ziemią Tyś bowiem wywyższony i nieskończenie wyższy od wszystkich bogów. Pan tych miłuje, którzy zła nienawidzą. On strzeże dusz świętych swoich, wydziera je z rąk grzeszników. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Weselcie się w Panu sprawiedliwi i sławcie Jego święte imię. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan króluje, wesel się ziemią. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Śmietanę i miód spożywać będzie, aż się nauczy odrzucać zło, a wybierać dobro. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jezusem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem. Oto, co uczyniłam, sługa pokorna, wszystko złożyłam na ofiarę Bogu żywemu, a gdy już mi nic nie pozostało, siebie samą złożyłam w darze. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił. Jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków. Teraz wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki
że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi. Pobożności i sprawiedliwości przed Nim, o wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechu. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i śmierci mieszkają, by nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto, co uczyniłam, sługa pokorna. Wszystko złożyłam na ofiarę Bogu żywemu, aby już nic mi pozostało, siebie samą złożyłam w darze. Błagajmy naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nas nawiedza w swoim miłosierdziu, i z radością wołajmy. Przybądź, Panie Jezu. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty wyszedłeś od Ojca i przyjąłeś nasze ludzkie ciało. Zbaw ludzi skażonych winą naszych praojców. Przybądź, Panie Jezu. Panie, gdy przyjdziesz, objawisz w wybranych swą chwałę. Przyjdź teraz i okaż grzesznym swoją łaskawość. Przybądź, Panie Jezu. Chryste, Panie, chlubimy się Twoją chwałą. Nawiedź nas swoim zbawieniem. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty nas wprowadziłeś przez wiarę do Twojego światła. Niechaj nasze czyny będą miłe Tobie. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Módlmy się. Wszechmogący Boże, ożyw w nas gorliwość przez wstawiennictwo świętej Łucji, dziewicy i męczennicy, abyśmy za jej przykładem postępowali na ziemi jak dzieci światłości, a w niebie oglądali jej chwałę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Trwajmy w pokoju Chrystusa.